Maka jih na padub-padub boh jalan nyang akan dibangun, baik nyang ditunda pada 2020 nyan dan kita lanjutkan pada 2021. Jadi, insya Allah, tim peugah. Jadi, oh, bukan. Nah, nyang penting, bèk tuwoe lakèe. Nah, jadi, oh lakèe nyan, inti jih, na dua kali. Ya, ya. Ha, Bu Haji. Kita bukti berbulan. Bulan, wah, berbulan. Ada mau kembali, mau kembali. Bicara, bicara. Karena nak tulak, dah tadi dia, kan? Mudah-mudahan, harapan Pak Kecil, bagi nyoe semua akan kita, tapi sabab bukan cuma cakap, kan, jauh. Dan dia dah sah-sah macam dah pegang tu. Bukan itu dagang lah. Mudah-mudahan dah pegang tu atas dua boh kecamatan. Ya, ini bunga. Ha? Le, Keudong Bina, Pasir Raya Bina lah. Jadi, bunoe harapan berarti pengecik beuna pageue, walaupun pageue lagèe pageue meunawah sementara. Ha, jadi pakai ke deh. Ya kan? Menurut kemampuan negara, kan? InsyaAllah. Kemudian, nyoe bèk terganggu cit, cit. Ha, beutôi luwah tadi, kan? Ha, beutôi luwah. Nyoe bèk terganggu cit, beungèh itu dari bungong thon. Ya, ya. Hai, kerja. Ha, karena nyoe partisipasi ibu kecil cit. Ha, memang meunyoe pak kecil cok nyoe bukan hai dia tengok gini, gini, gini. Di rumah. Jadi, Pak Kecil membantu bantuan, mudah-mudahan bantuan yang diberikan juga dapat dimanfaatkan. Dan ke depan, saya rasa memang kalau memang kita betul-betul petani, tentunya nyoe harus kita lakukan sebagaimana diperuntukkan yang diamanahkan oleh pemerintah melalui, apa, BPP. Dan nyoe adalah kerjasama antara Dinas Pertanian dan Dinas Pangan. Karena pangan yang memberikan bantuan, BPP dari Dinas Pertanian mengawasi dan memberi penyuluhan. Sehingga apa yang dipeugèt oleh penerima bantuan dapat bermanfaat dan berkembang dengan baik. Jadi, mi ayah mandum, babu mandum, penyuluh. Peugah berapa penyuluh? Berapa tahun penyuluh dah? 22 tadi, Pak. 22? 22 yang kontrak 10. Oh, berarti 22 akan kontrak. Yang lain bakti, PNS tinggal dua kamoe, karena Burhan ka pernah tadi, Pak. Burhan ka pernah. Ka pernah. Ditunjuk sebagai PLT. PLT BPP. Kemudian yang kontrak tu? Kontrak daerah, 10. Daerah 10. Nyan peue sarjana pilihan tu? Na sarjana, na SMK, Pak. SMK kan? SMK. Lanjut. SMA lah? SMA. Ha? Na, Pak. Nah, nyang keu nyang peugah ni, Pak. Nyang peue? Dah SMA. Jadi SMA dah? Dong, dong, dong. Lah. SMA atau non dari pertanian boleh minimal satu. Yang banding. Karena, you know, lôn sampaikan meunoe di dalam juga BPP bahwa untuk penyuluh BPP tidak ada lagi yang SMA. Khusus dari pertanian. Ya, meunyoe SMA pun dah penyuluh beutôi keunan hana bukan? Betul. Eh? Awak nak guna petani, kacau petani dia. Bukan, karena dia ada ilmu untuk memberikan kepada petani-petani. Jadi, mudah-mudahan nyang sarjana pertanian perlu ada nyang dalam na, ya? Itu yang Nyang dalam na, ya? Yang belum. Beudôh, beudôh, Pak, beudôh. Oh, dua tu, bulan Asia. Oh, lebih dia mula perlu tahu lah. Itu lah dia. Kurang apa? Beudôh. Beudôh, beudôh, beudôh. Beudôh lah, beudôh. Mana ada wajah ke? Oh. Berarti hai doktor yang dalam na, yang kontrak. Ha? Pun hobi itu, Pak, na nyang hana hadir, Pak, ureueng nyoe. Na berarti hana hadir, hana menjiwai. Ya, kon begini, nah, keadaan. Ya, jadi meunyoe nyang kuota tu, hadir nyoe. Nah, kon dari sana pun. Dan nyang pun untuk sah. Ahli bisnis. Sekolah, ya. Bisnis. Ya, bisnis. Nah, teknologi bagian olah-olah, ha? Olah tanoh, olah lé upu tu. Tuan nyang pria ya kan? Ilmu tanah, Pak. Ilmu tanah? Ilmu tanah. Oh, lengkap dah dia tu tadi. Betul, Bang. Na nyang po tanoh, na nyang olah tanoh. Ha? Na